Malɛ naath Nuɛrɛ, malɛ mi gɔaa cɛ nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɛ. Ɛ ɣän guurun ɛ Stephen Pɔw ruacɛ kɛ yɛ kä Katum kɛ thiaŋ kɛ thaak ŋuan. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 7 pay 5 ruɔ̱n 2026. Bia ben yɛn ɛ kɔ banɛ rɔ bä liɛŋ riet ciɛŋ kä tëk kä nath. Kɛ jɛn thiaŋ waw mɛ bia jɛ jal kam ni kun yɛn ɛ tɔ cia ben tɔ cɛ yɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɛ. Kuɛ pecdan guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bɛ kurot la mɔ te bet cin kiɛ bɛ kɔn no̱ŋ ti ŋuan gua̱thni diaal tit kɔ̱kiɛn. Bɛ te nɛy ti nhɔakä jɛ kɛn ɛn ɣöö la nööŋ kɛ nyin kiɛ rɛy kä bakä bɛ la̱t kɔn kɛ thoŋ Nuääri kä Nuäär mal mi gɔaa. Kɛ bi jur ti kɔ̱kiɛn bikɛ thapit thi̱n ti liɛŋ a thok mi ruac kɛ ɣämɛ. Kä bɛ gɔaa bä ɣöö yɛn gaat kä tin la guɔ̱ɔ̱r ɣän ciaŋ bia la mi thapit di̱n kɛ tin la̱t a yɛ. Banɛ ruac kɛ ka̱th da̱ŋ diɔ̱k. Kä thi nhiam, dara ciaŋ nan ni nɛn kä South Sudan ɛn täämɛ kiɛ kä Junub Sudan. Ɛn ɣöö leŋu mɔ ci kuäär wec cɛ ŋɔaanä tin te thi̱n cɛ ɣä jakä gɛrä kɛm. Ɛŋu go̱o̱rɛ bɛ lɛl? Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɔn moc mi duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Dee rɔ nyɔk ɛ ruac kɛ ta̱a̱m in tekɛ Junub Sudan kä wilaya Luehdɛ. Kɛ ciaŋ te thi̱n kä Governor Many Tuil la̱t in la̱t ɛn wani. Derɛ gɔaa ɣän ɣöö dee kɛ nuŋ kɔn kɛɛl kɛ ta̱a̱dɛ. Dee min diɔ̱ɔ̱kdiɛn dee raa gaat kɔn ti te luaak kä mi nan yual ɛ Greece. Ti go̱o̱rkɛ la̱t kɛ yɛn gaat diaal in la tia̱a̱r raar yɛ ta̱a̱m in tekɛ Ruth ɛ Nyalel James Kai. Kɛnɛ nɛy diaal in kɔn in te thi̱n ɛn ɣöö derɛ gɔaa ɣän ɣöö dee cäk kuɔɔk dee yɛ lɛp ɛ kɛn kɛ ɣöö gaat kɔn min juɔc kɛ kɛ South Sudan. Juɔc kɛ ri̱c tin kɔn in ca kä ŋɔ̱ŋ kä government ni käp kɔn kä Junub Sudan. Mi luni ɣöö nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee nɛ bä ruac thi̱n ɛ määth kɛ käŋ ka̱a̱th da̱a̱n diɔ̱k tin bä ruac thi̱n ɛn täämɛ. Bia rɔ pal piny kä bia wek kɛ mi guɔ̱ɔ̱rɛ ɣä määth kä ja̱lɛ yɛ kam ni kun. South Sudan kɛ kä ni̱n ti da̱ŋ rɛw ti dee pay wä kuäärɛ cɛ gat raar ɛ ka̱m raar kɛ ɣöö nɛy ni te thi̱n cɛ kɛ jakä kuɛ kɛ gɛr. Cɛ kuäär dee ni nɛ Puɔl Naŋ Manyɔk ɛ ka̱m raar gueth läärädɛ. Kä yɛ gua̱a̱rdɛ nyɔk kɛ muɔ̱c Santino Dɛŋ Wuɔl. Wa yɛ ŋu wuɔy kɛn Puɔl Naŋ Manyɔk ɔ kä yɛ lät kɛ lät mi gɔaa mi mɔ jɛ ni lar kɛ Gäräŋ. Ɛn ɣöö ɛn kɛn Jinubä Sudan kiɛ kɛ Nuäärä mi wa mal ɛmɛ mi wëë wä rɛy kɛ tetdä. Ba kumɛ ba go̱r kɛ mer kɛnɛ riɛm. Ci Puɔl Naŋ Manyɔk cɛ lɛr. Rɛy lɔɔkä ŋot ɛmɛ cuc gaat kɛ mäni ɛn a yäk ɛn täädi. A yio̱o̱t ŋot ɛmɛ thilɛ mɛ gɔaa thi̱n. Pangak te ko̱rä kɛ raar yɛ thar jiu thilɛ mɛ ca i̱ gɔaa. Lärɛ tɔk lät tëë ya lärɛ Puɔl Naŋ Manyɔk way ɛŋu ba woc yɔ̱ɔ̱n täämɛ. Kä mëëdan ya kɔc ka̱m raar. Kä cuɔ i̱ nyɔn ɛ kɛn läth läätdä. Ɛ yäŋ ɛ ni̱n da̱ŋ rɛw kärɛ kɛ ni̱n. Kɛn täämɛ jɛn ca nyɔk ɛ wuɔcɛ. Ca rat dɔ̱diɛn mɛ cɔal ɛ Dɛŋ Wuɔl ca nööŋ. Kɛ ca̱rä kiɛ luɔt in luɔt ɛn ɛ jɛ ɛn in lɛl kɛn ɛ wur mi ca cɔl ɛ Salva Kiir Mayardit. La̱t ɛ ca la̱t ɛ Puɔl Naŋ ɛ jɛn pek läätdä ca woc kɛ ɣöö ciɛ la̱t kui̱. Kä ci lɔcdan bi tɛth bä ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mɛ ca Puɔl Naŋ ku woc ɛ bi ŋɔaa diaal ɛ ba rɔ̱diɛn lot cärä kɛ mi la la̱r ɛ yɛn ɛ ciaŋ ɛ ɣöö mɛ tɛth ram ya woc kä Jinubä Sudan. La ŋot ɛmɛ kua̱c ɛ guur ɛ yɛ yɛn gaat kä tin la guɔ̱ɔ̱rä. Kiɛ yɛn nɛy diaal tin la wee dee dil Nuäärä tin tekɛ knowledge kiɛ te cär ti gɔw wäthnikiɛn. La nyɔak yɛ kɛ ti̱m yɛn ɣöö wec mä kɛ jiɛn ni Salva Kiir Mayardit. Wi̱i̱ kɔam in tɛth thi̱n ŋot ɛmɛ ŋɔak diaal jiäk kɛ yɛr kɛ weendiɛn. Ciɛ mëë ca wut ɛ yɔal ɛ Bol Mel woc. Cuɔnɛ duth bä kɔn diaal ɛ nɛy dan ɛ ca Bol Mel woc ɛ bɛ gɔaa. Ɛn woc Bol Mel cu lɛ gɔaa ni ɛn ta̱a̱dɛ kuäärä lät kɛ jɛrɛm te ca lär thi̱n kɛ ti jiäk kɛn diaal. Nɔmɔ guɛcä jɛ ɣän mäc kälɛdan cä tekä tin diaal tin kɔn. Ɛnɔ nɛn ɛ la wuɔc kä ram mi ci lät ɛlɔ̱ŋ ba lɛ gɛr ba la̱th lua̱ŋ ba rat dɔ̱diɛn nyɔk kueny ba la̱th ɛn wanɛ mɔn ɛmɔ guethdɛ. Kä nɛy tin ka̱p kɛ dee tin tɛk garaar ɛ lär mi di̱i̱t. Ɛ jɛn ruac yɛ lar kɛ Gäräŋ ɛn ɣöö kɛ Nuäärä ba kumɛ ba go̱o̱r kɛ mer kɛnɛ riɛm. Täämɛ wur mi yɔal ɛ Dɛŋ Wuɔl in ji̱ Bär Gadhal yɛ mɛ nɛn ɛ tɛɛr ɛ thɛɛl ɛ jiäk kä raar in te ti pa̱ny ɛmɛn ɣöö mëëdan ɛ kac na dɔɔr. Kɔn nɛy diaal te wakɔ jiäk raar kɔn dho̱l ɛ Bär Gadhal jiöl kɔk kɛ nɛy da̱ŋ dhieec. Wee nɛy da̱ŋ dhieec mëë ya nɛy da̱ŋ bɛ, ya nɛy da̱ŋ rɛw bɛ, ya nɛy da̱ŋ diɔ̱k bɛ näk thi̱n wä duɔth lakɔ nɛy da̱ŋ rɛw. Ɛ turu kä tëë diaal ëë kɔn tëë tuɔɔk kɛ nɛ kumɛ kɔc te ni niɛŋ kɔn thi̱n ɛ puc kɛ nɛy tɔ lɛm tɔ kɛ kɔn. Santino Dɛŋ Wuɔl mëëdan ëë ca bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ guäth läätdɛ mëë tɛth thi̱n ëë yɛ wä raar yɛ wä nyuurä kä Bär Gadhal. Duŋ thil yɛn ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ɛ tekɛ kɔn kɔc duŋ mëë ɛ wut Nuäärä ni derɛ ma yɔr. Ɣöö jiɛn ëë jiɛc kɛ jɛ kä Jubɛ jiɛn mi dho̱w ciɛ jiɛn mi ciw. Cɛ jiɛn ala ɣöö tɛm mi ɛ lo̱ŋ wanɔ. Jɛ cɛ rɛ rial kä kɛ nyin kɛ diaal jälɛ nɛ riath kɛ yuɛ jiɛn. Näp thɛ jiɛn ëëdan ëë kɔc jiɛn kɛ wur mi yɔl ɛ Puɔl Malöŋ Awan lun ɣöö kär lɛ wä raar. Yuɛl ɛ naŋ ɛ mäth yɛ wä nyuuth dhɔrɛ tɛ päth diaal kua ilɛ pay nööŋ kɛn ɣöö ca go̱r ɛ bap bɛ kuany. Ɛn ëë cɛ wä nyuur kɛn ji̱ Bär Gadhal kä kumɛ Kiɛɛr ɛmɛ ca ko̱r lo̱o̱k kɛn. Midia ni kiɛn yɛrɛ kɛ mi la nɛn la ruac wur nan kɛ thok jalap ni gueth la ruac ɛ thi̱n wanɛ mɔ mi a cɔl Makɛm Aguer. Ruac ɛ kɛ ɣöö latdɛ tin kɔn in kith ni tin jiäk kä South Sudan. Ci gaat Bär Gadhal ci kiɛ kɛ gaat diɛɛdɛ kɛ gaat Awil diaal ca ko̱r lo̱. Yɔ jiɛn yɛ wä nyuur dhɔriɛn wä thil kɛ muthul mɛ te wanɛ mɛ kual guɔ̱ɔ̱rä kɛn kiɛ dee tëër ko̱r kɛ kumɛ nɔmɔ te Salva Kiir Mayardit thi̱n ɔ. Mëë yi Kiir Mayardit ɛ car ay wa. Tamam, tamam. Täämɛ kɛn ɛ yɛ ti ca ko̱r lo̱o̱k kɛn. Ko̱ ni ɛn i̱ la̱rkɛ amuliyat ɛ wanɔ. Ŋot ɛmɛ ca kɛn nööŋ lo̱k kɛ ben. Ko̱ kɛn thilɛ mɛ wa tɛr. Thilɛ mɛ dee wä tɛr kä Jinub Sudan ma lɛ ca nhɔk ya naŋ rɛy Doctor Machar jɛ ma lɛ dee nɛ guɔ̱rɛ dee nɛ moc ni ɛ support kɔn diaal. Thilɛ mɛ ci dueer thi̱n. Ma to̱ŋ dee kulɛ wä tɛr ɛ ko̱r ɛn tɛɛdi. Kä rɛw däm dɔ̱diɛn ɛn bieyni diaal tin di̱t tekɛ kɛ cie kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wäth rɔɔdɛ däm man thuunä kɛ gaatkɛ nyiëëkɛ ji̱ maardɛ diaal ɛ kɛn tin yɛ jaknɛ kɛ tekɛ lätdɛ ɣöö tha̱a̱ŋ wec kɛ liw ŋotdɛ mɛ cu ji̱ kɛɛnä. Canɛ ko̱r ɛmɔ bi tɛr. A jɛ ruac yɛ ci ja̱a̱ŋ ka̱n thil kiɛ ja̱a̱ŋ ɛ dɛth ciɛ wä nyuur thi̱n ɛn ɣöö wur mi yɔl a tha̱a̱ŋ ti no̱o̱dɛ ɛn wäl no̱o̱nä jɛ. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ te gua̱a̱th mɛ cuɔp nɛn ɛ nɛy tin kɔn in te wanɛ mi banɛ kɛ kulɛ nööŋ. Kɛ ɣöö ba bikɛ ben ɛmɛ cä rɛk. Kä mɛ ca käl ti la̱tnɛ kɛ Junub. Kɛ ɣöö kɛ nɛy tin täämɛ guɛc rɔ yɛ yi̱k thiek kuäär kɛ ɣöö thilɛ ram mɛ dhɛm mɛ kualɛ guɔ̱ɔ̱rä kɛn. Cikɛ wä raar kä kum mɛ ta̱nɛ thi̱n. A jɛn thap bä nööŋ kɛ nɛ wur mɛ ca cɔl ɛ Santino Dɛŋ Wuɔl. Nööŋ kɛ jɛ lätdä kɛ ɣöö bɛ la̱t mɛ cärkɛ la̱t ɛmɔ. Bɛ la̱t kä bɛ nɛy diaal ëë kɔn tëë yi wä raar bɛ kɛ jak kɛ luucä kɛ jɔw bɛ kɛ jiö ci la̱tdan cɛ gɔaa. Mä kuec jɛ nɛ gɔaa ciɛ ɣöö ci macakɛl thuɔ̱k kɛ macakɛl dhɔaaran mä kä jiɛn ɛn ɛ wur yual ɛ Salva Kiir Mayardit wi̱i̱ kɔam kuäärä ŋot ɛmɛ nyin kɔn wä kɛ dhuny dhuny ɛn ɛ kɛ wä ɛ wee kä mɔ. Nööŋ kɛ Santino Dɛŋ Wuɔl kɛ ɣöö bɛ macakɛl bɛ nyɔk dee update min jadid. Ala ɣöö bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ jakä jiäk kɛ ti nööŋ ɛ thok duëël yɛn ti ba bɛ support ɛ kɛn kä ba ko̱r nyɔk kɛ naŋ raar gua̱thni diaal in tekɛ thi̱n. Täämɛ ci duɔ̱ɔ̱r kulɛ ben mi la ɣa̱ŋ kɛ ni kɔn kä South Sudan tekɛ rɛ thɛɛl ti yɛ tuɔɔn täämɛ ti latdɛ ɛn Santino Dɛŋ Wuɔl. Ti thit tɛm pi̱th guey in guɛy ɛn ɛ kä rɛydiɛn jɔw mi lueŋ kɛ cäkɛ jiw. Kä lärɛ kä kɔn nɛɛnɛ kɛn te ri pa̱ny ɛ go̱o̱rä mi ba kä guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö go̱o̱rä ɣöö bɛ wi̱c jan ka̱p piny banɛ muk lac dhie cɔn in den ɛ gat kɔn jiök gaŋ rɔɔdun ilɛl ɛŋu. Banɛ wee ci kuäär dee ni mi ni pay ben cɛ ko̱r lo̱k. Kɛ ɣöö kɛ ruacni tin kɔn ti la ba bä la̱r kɔn kä Facebook jɔwdiɛn wanɛ mi tɛkɛ ti yualɛ Ja̱a̱ŋ elders kiɛ Ja̱a̱ŋ council ta̱a̱ la nyuur thi̱n. Ti canɛ nɛn kä Facebook gɔmɛ yiëë wee ɣä nyuur guäthdiɛn ba kä gäär lat puɔmnɛ kiɛn diaal thilɛ mɛ jakä ɣä raar ɛ kɛn ba kum ba cuɔl liɛŋɛ ni mɛ yɔt thi̱n. Bikɛ bä raar kɛ mɔ ca lät ɛ kɛn ɔ. Mɛ wä kɛ wä ben ba nɛɛkiɛn bɛ la̱th kä ca yɛ banɛ nyuur banɛ ter kɔn kuɛɛr buɔ̱ɔ̱r liɛpnɛ ɣöö ɛn South Sudan mɛ ya bɛ lat ɛ kuäär dee inä kɛ ɣöö ɛn kuäär dee inä. Ɛ jɛn ram mi la naŋ gäraar ɛ ciaŋ täämɛ mɛ yɛ bɛ lat ɛ ɣöö bi ɣɔw te mal thilɛ ko̱r mi nyuak ɛ nen kä South Sudan ɛ kä te ŋuut di. Mi luni ɣöö mi wëë wä la thuɔ̱k a puc ɛ ruac ɛn ca lat ɛ Santino Dɛŋ Wuɔl ɛn ɣöö bi ɣɔw thil ko̱r kä Junub. Santino ba woc. Ci ni̱n bia dhiee ciɛ bɛ te thi̱n ruac inan mɛ cɛ gäraar ɛ nyɔk kɛ yor piny. Ɛ ko̱r tɛ̈r kɛ kɛ Junub mɛ jɛn wädɛ nhiam ni nan canɛ dee wee thiɔw mal ci mal ben. Mi luni ɣöö ba woc läätdɛ ko̱n ëë wa nööŋ ni jɛ nööŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ ko̱r bɛ tɛr kɛnɛ nɛɛkɛ ni te thi̱n. Mɛ cɛ bɛ la̱r na täämɛ Junub Thudan tɛɛkɛ mal ci na bi nyieny. Kä dee kulɛ näk kɛ nööŋ di. Kä dee in te wanɛ mɔ yɛ thuɔ̱k thilɛ dee ma thi̱n in te di. Ɛ dee kɛ li̱w in ci ŋot ɛ jɛn dee ba kulɛ bɛ tuɔɔk cɛ rɛ kɛ min ci jɔth thil. Cɛ tuɔɔk kä wä la yɛl wee dee cɛ mɛ dan lɛp kɛ dhɔr in ca cɔl ɛ man kiɛn in te di. Muɔckɛ ni dee rɛ niɛw kuɔ dee yɛ dan ɛn dee South Sudan ni ɛn ɛ mi te thi̱n ca tɛŋ ɛ White Army ɛ wee lek thilɛ mɛ te thi̱n. Cɛrɛ mɛ yɛ kɔc la̱t yɛ cäŋ i̱ ciɛ politik ɣä ɣän ɛ ruac ɛ thi̱n ɛn ɣöö ɛn Jubɛ kɛn liw ɛ mäni thujun mäni bolith kɛ nɛy diaal ëë ca yiɛn cäŋ yiɛn kɛ ni ji̱ kɛ ŋua̱l ɛ raan. Ba ji̱ ka̱m raar thawali duundun naŋ ko̱r thilɛ mɛ läti. Yi thiec jiɛn ni kɛ diaal wëë poth la tɛ ram mi ca na ram mi ci raan nääm a luaak la tɛ di. Wec kɛ Junub thilɛ yɔ̱ŋ kɔŋ mi pär ɔ cuël tharɛ a kä kɛ ŋa̱a̱t diaal ɛn kɛ nɛn ɛ tɔ ci jiɛn ci te kä Libya tɔ. Ŋuɛ̈ni la jäl ɛ duäŋ duäŋ rɛy kaal kä Jubɛ kɛn diaal thɔɔ ŋuɛ̈ni mi jäl. Kön wec yɛ wee dup la tɛmɛ cam ɣä thi̱n yɛ wee köt cäŋ nɛmɛ kuany ŋɛc kɛ kuany teerɛ piny thilɛ. Nɛy ti mi thi̱n kɛ nɛy ti mac inin. Ram a yi moc kɛ 1000 jini mɛ ko̱r rɔ ki̱th pul ma dämäth la bur guɛ̈k ni tin kɔn can bi moth kɛ yom bi buut kɛ ji̱. Min a thaap a ram a cä yɛn a guey biɛ dil guey ga ram a leŋu yɛ lat ɛn tëëdi. Min luni ɣöö kɛ kui̱ ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö kɔn banɛ bi te nyuurä mi banɛ ter kɔn yiath buɔ̱ɔ̱r banɛ muɔɔr rɔl in ka̱mnɛ gaat kɔn. Jiönɛ kɛ yɛn gaŋ rɔ̱dun canɛ bi päl ɛmɔ ci wec te mal ɔ kɔn tɔ lär kɛ wanɛ mɔ tɔ. Kɛ tin la ka̱p kɛ ni wi̱c an piny kɔn ko̱r ni ɛn jɛn wä raar rɔ. Cärɛ min cia yɛ liŋ ɛn ɣöö rɛy Nathɛr tɛkɛ ko̱rä ɛn in ti da̱ŋ rɛw ti. Kä ca kuany kä jɛn te wec kɛ mal wa̱a̱ bi ko̱r te thi̱n kä Nathɛr kä jɛn kuäär dee inä. Ɛn nɔmɔ ɛn nothing thilɛ mɛ te thi̱n. Min luni ɣöö cuɔ̱nɛ bi nyuuri ci ɣɔw tekɛ mal kɛ ɣöö ɛn mal nhɔakɛ jɛ ji̱ ɣa̱a̱c ɣöö kä lo̱kɛ jɛ ɛ Dɛŋka elders ɛn ɣöö dee ɣɔw tekɛ mal kä Junub. Ɛn ɣöö mi ci raan ben bɛ kɔn bɛ no̱o̱ŋ thurɛ malä bɛ banɛ nyuur banɛ nyin kɔn cua̱r raar guɛcnɛ jɛ ca mal no̱o̱ŋ. Anɛ dil guey kä mi yi wee guiy tɛm pi̱th de jɔw mi biɛ jiɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r thilɛ wä mal mɛ te thi̱n kä Junub Sudan. Than ti nööt dɛŋ kä tin kɔn ɛ lat ɛ däk ɛ gɔw Mi latdɛ kɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Duundɛ ɣöö käl mɔ ëë ca gɔ̱a̱r piny ɛ kɛn ɛn ɣöö kɛ Nuäärä. Kɛn i̱ cual i̱ Nuäärä ba kuäär jiɛ kɛ mer kɛnɛ riɛm. Ɛmɛ te thi̱n cärɛ kɛ mi yɛr kɛn tätdi. Tha̱a̱ŋ ti nöödɛ ɛn wuɔl tin diaal ɛn kɔn ɛ latdɛ kɛ latdɛ kɛ kɛ thokɛ cikɛ cup lɔcdɛ rɛy ɛmi. Ŋotdɛ kɛ mi ka̱p kɛn i̱ wi̱c an piny ɣöö banɛ kulɛ nyuur banɛ wec ɣɔw te mal cärɛ kɛ mëë ca wec ɣɔw te mal ɛ mal ëëdan ëë naŋ kɛ Gat Macar ka ɛ täm pi̱i̱th ni ɛn cäŋ ëë naŋ kɛn ɛ jɛ rɛy ŋotdɛ mi tɛɛ ɣööŋä. Kɛ ɣöö kɛn rɛ̈ɛ̈k diaal in kɔn te thar kaal tëëkɛ gua̱th ti ŋi̱eec kɛ naath thi̱n ɛ nɛy dan kɛ ɣöö mëëdan ëë ci naath wä rɛy i̱ ɣɔw te mal wiɛ tëëkɛ luth. Gua̱th diaal in kɔn la wä containment area ni tëë kɔn tëë ŋi̱eec kɛ naath thi̱n la wä ma cɛ rɛk cuɔyɛ tuunɛ mi da̱kä kɛn in wani wiɛ ben kɛ ben wiɛ ŋua̱a̱ŋ wiɛ wä mäni mɛ cop kɛ beth ni tëë te ɣac ɣöö thi̱n dua̱ckɛ kɛ mac. Rɔ thɛɛl in ba bɛ la̱r yɛ yɛn ji̱ ciënda kiɛ yɛn gaat diaal la guɔ̱rä kä Nuɔ̱ɔ̱r mal mɛ gɔaa ɛ jɛn ɣöö Santino Dɛŋ mɛ ca kuanyɛ kä lät rɔ thɛɛl. Ca bakɛ jiäkɛ. Niɛn tin kɔn in latdɛ rɔ thɛɛl in kɔn in latdɛ cakɛ go̱o̱r, cakɛ go̱o̱r, cakɛ go̱o̱r ɛ government kiɛ cakɛ go̱o̱r ɛ ja̱a̱ŋ elders. Ɛn ɣöö derɛ lat kä ja̱a̱ŋ ɛ thil kɛ, ɛ thil kɛ mëë ka̱c na dɔɔr ɛ jiäk kɛ ni kɔn raar. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ca go̱o̱r ruac nan ruac mi jiääk cɛ wäk lɔc nath. Ruac nan latdɛ ɛn Santino. Jɛn ɛmɛ wakɔ raar wakɔ jiɛn ɛ Nuɔ̱ɔ̱rä raar ruac nan ɛn ɣöö dee lat ɛn ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ thil kɛ, thil kɛ mɛ ca lät ɛ kɛn lät ni kɔn thi̱n ca go̱o̱r. Cakɛ yɛn ɛ guey nɛɛnɛ ciaar kɛ jɛ kɛn mi lun ɣöö ba rɔ dhɔm thi̱n ba wä jiök kedä. Ya Santino, bay tɛn. Jamɛ ci lueel wan. Kiɛ wi̱i̱dɛ ba gat raar ni lueth lueth ba kä nyɔk käm raar kä bɛ tɛn nɛy ti nyɔk kɛ nööŋ. Ɛnɔmɔ. Nyieth ɛn te di pa̱ny ɛn nɛn a jɛ käp rɔɔdɛ kä cuɔ̱ŋɛ, jɛn ɣöö ca bakɛ tɛ ta̱a̱mɛ cɛ bä nyieth kɛ jɛn dhɔman ɛmɛn te di. Ɛ jɛn ɛ la̱r ɛ yɛn ɣöö la gɔaa ni ɣöö dee ben kɛ run waŋ mɛ ɛ lɔaar kɛ ɣöö dee ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö banɛ kɛ bä la̱r kɛɛl ɛn ti̱ti̱. Mi luni ɣöö kuanɛ ɣɔn ɛ määth kɛ ɣöö cärɛ mi gɔw kä kɛ tëkdan. Ɛn ɣöö kɔn ɛ kɔn ca ɣäŋ mi ci raan ben banɛ yo̱o̱ duth kɔɔr ɛ kɔn diaal ɛ kɔn ɛ no̱o̱ŋ ɛ ni mal. Cɛ no̱o̱ŋ ni mal i̱ yɛ ram mi a kuany. Ɛ Salva Kiir Mayardit kuanyɛ jɛ kɛ ridhɔn cɛ pär kɛ kueny baaŋ. Kuanyɛ ni ram mi ŋäc yɛn ɣöö nɛnɛ bɛ tɛmɛ bɛ bä la̱t. Bɛ contribute rɛy ko̱r in min kua Nuäärä kua kä destroy kɛ jɛ kä Junub Sudan. Ti̱ti̱ kɛ kɛn i̱ kɔn nhɔk ɛn ɣöö dee ciër kɔn pek ɣɔ kɛ jɛn pek dhɔaar in cualɛ Jubɛ. Rɛw dämɛ dɔ̱diɛn kä wala yɛl wieedɛ kuäär wala yɛl wieedɛ jɛn ɛn pek ɛn täämɛ. Cɛ jiɛɛn ɛn te di pa̱ny ɛ go̱o̱r ɛmɛ derɛ te ni yi̱th buɔɔk jɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö tɛ tartibat ti lɛlɛ ci mobilization kä caap kiɛ kɛ mapathin kamädiɛn kɛ caap cɛ bä kään cɛ rɔ liŋ. Ɣöö tɛkɛ riet i̱ buɔ̱m buɔ̱m lar kɛ di̱t nath kɛnɛ go̱o̱kiɛn ɛ wanɛ mi kɛ ciaŋ köör in te kä wala yɛl wieedɛ. Mi luni ɣöö cɛ bɛ guic cärɛ mi cɛ wäk ɛn la̱t in derɛ la̱t cɛ jiɛɛn cɛ wä ni ɛn thɔ̱ŋɔ cɛ mëëdan mi ba na ŋi̱i̱c thi̱n cɛ wä lɛp kɛ man kiɛɛr. Ala ɣöö kɛn i̱ tëë kɔn tëë cɔal ɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋnä go̱rɛ kɛ ɣöö ba kä nɛ dhɔmu. Bi ka diɛ yɛl guumi mi luni ɣöö kul gua̱a̱th ɛ naŋ kä thi̱n ɔ ci ɣöö bi lɛ ŋot kɛ mi ba kä cɔal ɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ba kä jakä dëëcnä South Sudan ti ba la̱t ni min wäk rɛy wec. Bikɛ lät kɛ garaar ɛnɔmɔ kɛ ɣöö ca kä wec. Ca kä woc kä ɣöö mi wä kɛ wä ciɛŋ ala caap kiɛ la wä gööc jäm ni yiëk ɛ ta̱a̱ mëë tekɛ mëëdan ba kä luee di̱t nath tin kɔn yɛ ta̱a̱ mi ruac gat dɛɛŋ thi̱n ɛn täädi ɛn ɣöö ci ma ca käl cikɛ dee gɔw rɛy dhɔaar kɛ diet ɔ kɛl ɔ bi lɛ ruac kiɛ göök bi lɛ ruac gua̱thni tin kɔ̱kiɛn kä kɔn ti ya̱a̱ tin kɔ̱kiɛn. Ca guic ca wi̱c yɛn bi luäŋ ɛ cuɔ̱p ba kä mal moc muk laay. Kuakä lɛ jiɔ yɛ ŋi̱eeckɛ kɛ ɣöö banɛ nadham min tekɛ Salva Kiir Mayardit banɛ guɔ̱ɔ̱r. Banɛ wäkɛ luac ɛ kɛl min luni ɣöö täämɛ ca kä woc rɛy ŋuɔ̱tnɛ tin tekɛ thi̱n ti la ŋuɔ̱t nath tëë dee rɔ cɔl kɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋnä. Go̱o̱rkɛ ɣöö dee kä naŋ kä mɛ cɔal ɛ tɛɛr thuɔ̱k. Ciɛ ta̱a̱ min tekɛ kä min nyieny kɛ kä naath kä South Sudan täämɛ dee government cärɛ mɛ tɛɛrɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ lärɛ ni thuɔ̱k rɛy wec ɛn wanɔ täädi. Ɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti lo̱wɛ kɛ lo̱wɛ mal ëëdan ëë ca lat kɛ 2018 ɛ go̱o̱r kɛ dee ciɛŋ dee lät rɛy wec ɛn wanɔ. Min luni ɣöö nɔmɔ ɛ jiɛn in ci governor wala ɛl wecdɛ cɛ jiɛɛn cɛ wä thi̱n cɛ naath cɛ kɛ jak kɛ kuɛ kɛ wä kuɛ kɛ go̱o̱r bɛ kɛ wä lep mɛɛdanä bɛ kɛ la̱th rɛy bi ram ɛ go̱o̱r dee yɔ bɛ yo̱o̱ wä ɛn wani. Kä bɛ kɛ yo̱ nadham kɛ bɛ te garaar kɛ kɛ kul gua̱a̱ŋ go̱o̱rɛ bɛ kɛ naŋ thi̱n, bɛ kɛ yo̱ naŋ thi̱n. Kua kä naŋ Lɔw, kua kä naŋ Bor, kua kä naŋ wanidiɛn, kua kä naŋ guäth a go̱o̱r kɛ kɛ South Sudan ba kɛ naŋ thi̱n, ba kɛ yo̱ naŋ thi̱n. Ɛnɔmɔ jɛn in wäk kä wala ilɛ wecdɛ nɔ. Kɛ ɣöö tɛk jiöth ti gɔw ti bäk cärä kɛ min cia yɛ liŋ ci go̱o̱r kiɛ kuäär cieŋ kiɛ raat ŋuɔ̱n näk kɛ cia nath ɛ Gatdɛŋ ruac thi̱n. Ɛ ruac mi bum. Täämɛ kɛ nɛy tin kɔn in go̱o̱r kɛ ɣöö bi dhɔr ɛmɔ bɛ tɛk riɛk ca kä nööŋ raar män ɛ ruac ni ti la lar kɛ Gat Nhial mëëdan. Ɛn ɣöö ɛn ruac ɛmɔni ca lat ɛ mɛ ca lat ɛ Gäräŋ mi tuɔɔr ɣɔaa derɛ gɔaa ɣän ɣöö dee yɛ loc cië mëë la luɔc kɛ ruac ɛ gua̱n ɛ Matip mëëdan. Mi luni ɣöö nɔmɔ dee yɛ kulɛ luec yɛn ka diaal in la guɔ̱ɔ̱rä kä Nuäär mal mi gɔaa. Ti diaal la ka ŋuɔ̱t Matip mëë lätdɛ kä Jinub cɛ ti gɔw la ti ya poth ni jɛ Nuäärä. Ti ci ciek kɛ lär ti lär kɛ dhubat kɔn te rɛydan in te ti pa̱nyɛ mɛ ti. Mi luni ɣöö ram mi wä tɛ kath kath mi gaak mi ruac in ca lar. Ŋa̱c jɛn ɣöö bɛ pɛn ŋuääkdɛ cɛ bi go̱r nɛy diaal bɛ go̱r yɛ ram ɔ to̱l garaar min ca lar. Ɛ Gäräŋ mi tuɔɔr ɣɔaa kiɛ Gatdɛŋ in ruac ɛn täämɛ. Mi nööŋɛ jiöth tin kɔn raar nööŋɛ kä raar kɛ ɣöö ji̱ ram mi ba ji̱ mɛr bi ɛ nhɔn ɣöö luuc yi ruac inan in ca lar wanɛ mɔ ni mɔ. Ɛ kɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ cuɔrɛ ŋäcni ɣöö gɔaa jiäkɛ. Cuɔrɛ kɛ compare mëë ca la̱t ɛ Gat Nhial kɛnɛ ti cia nyɔk kɛ lätni ti Gat Nhial lät rɛy cuŋni ti ŋuan ɛn ti ca poth rɛydiɛn kä yɛ ti gɔw la̱t kä Jinub ɛn puɔlinu ti cia dee bɛ nyɔk kɛ guur yɛn gaat tɔ bia jiɛɛn tɔ koth thilɛ mɛ gɔaa mi cia la̱t kä Jinub. Kɛ ɣöö Gat Nhial mɛ tɛ thi̱n ɛ nëë bi tiw cärɛ dee nyɔr kɛ nyɔr dɛmɔ cɛ nyɔn rɔɔdɛ mɔ kɛ ɣöö nëë cɛ dee naŋ raar thuk tiec nɛ kɔn diaal tekɛ thi̱n ti kämɛ raan buɔ̱m. Mɛ bɛ guiy nɛ dhɔriɛn. Kä kɛrɛ wä la̱r yɛn ka dhɔaar a tëë kɔn dee tia̱a̱ŋ wani ci dhɔran da̱k kɛ tëëdun yɛn nɛy ni tia̱a̱ thi̱n ɛn tëëdi. Duundɛ ɣöö ŋa̱c jɛ cia yɛ bi liŋ yɛ mëë ca tëë diaal ëë kɔn yakä wär ɛn täämɛ ja̱lɛ kɛ Facebook. Ala ɣöö göörä jɛn ɣöö dee ruac ca la̱r ɛ Gatdɛŋ dee yɛ loc. Kɛ ɣöö la luɔc kɛ ruac Gatdɛŋ ëë wal ɛ Matip. Gɔaa wanɛ. Kä cär ɛmɛ cär rɔɔdɛ bi lot. Yɛn nɛy diaal ɛn kɔn in tin tɔ̱ŋ dee nyɔk kɛ nop kä yɛ kä wala yɛl wecdɛ yɛn rɛ kɛ ta̱a̱m yɛ ɛn ɛn täämɛ. Kä wala yɛl wecdɛ cär ɛmɛ yɛ thil a i̱ ɣöö ma thi̱n a i̱ ɣöö jɛn ɛ thi̱n. Cɛ tuɔɔk ɛ run mëëdan ëë tuɔɔk kɔn ɛ ko̱r kɛ 2013 ɛ rɛ cieŋ nan cuɔ yɛ däk kɛn liw yo̱ dhal ni mɛ jäl thi̱n mi cualɛ ɣac ɣöö nɛ kɛ wac ɣaam mi dee yuɔ caap kɛ diaal ruɔl yun ɛ mi̱th. Cuɛ thil ram jäl ɛ kath kath baaŋ ɣöö ji̱ kɛɛn rɔ rol. Cuɔ kɛ ben ɛmɛ cualɛ luɔ̱ny luɔ̱ny 1 cuɔ män ɛmɛ ca luɔ̱ny luɔ̱ny 2 cuɔ yɛ bɛ puɔm. Ɣöö ma̱a̱c jɔ̱ɔ̱r ca män ɛ luaac ɛ kɛn rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛ wanɛ mɔ. Yio̱o̱ mëëdan ëë yi wëë kä bän ti wëë kɛ cop thi̱n ŋɛ thaak kɛl wëë kä bä ti wëë liw. Mä cär kɛ mëëdan cuɔr a ŋäcni ɣöö yɛ thil kä bän ti wëë ŋotdɛ mä tɛth thi̱n in te ti pa̱ny naath ɛ nyuur ɛ wanɔ. Duundɛ ɣöö cia yɛ bi liŋ bän ti wëë ŋa̱c ɛ ta̱a̱ min te thi̱n min pen jɛ ɣöö bɛ te ko̱r kiɛ bɛ te ti ŋuan i̱ tuɔɔk thi̱n kɛ pi̱ kɛ ɣöö thilɛ mathapɛ mä di̱t jäl kɛ thaak tëën mɛ derɛ kään i̱ pi̱ jek. Thaak tëën jäli kä rɛy pi̱i̱ni cikɛ jäl guäth mi kueer. Mi wee jäli kueer te diɛn bɛ jɔl ɔ däk yɛ ɣän na̱a̱n diɔ̱k bɛ thuɔ̱k. Bi gua̱a̱k tekɛ thaak tëën bi ɛ jäl ɛ gua̱a̱m ɛ te pi̱. Ɛ jɛn kɛ kui̱ ɛmɔ bia jɛ ŋa̱cnɛ kɛ ta̱a̱dɛ ɛn ɣöö yɛn dhɔran thilɛ jɛn pi̱ kiɛ thilɛ jɛn kueer. Ciɛ ɣöö ci ɣac ɣöö cɛ thil thi̱n. Duundiɛn la luɔ̱p kɛ jɛ kɛn bikɛ te thi̱n amäth yom in yiëë wee kac kɛ nhial ɛ wanɛ bia kɛ nɛn ɛ ɣöö kɛn ɛ thi̱n. Nɛy diaal ëë kɔn mëë yɛ biɛt ɛn wa wän täämɛ ɛn thɔŋ ɔmɔ nɛn ɛn rɔ thɛɛl government kɛ kɛn ni kɔn ɛ wäk raar. Min pen ko̱r kɛ wala yɛl wecdɛ ciɛ thil ɣac ɣöö ɛ thil kuëër kiɛ gua̱a̱th mi gɔaa mi dee na wä nyuur thi̱n kɛ ɣöö dee ko̱r dee tɛɛr thi̱n. Mi wa jɛ wä lat ɛ kɛn ciɛ mi kɛn thil ɣɔw mal kɛ wala yɛl wecdɛ ca control ɛ government kɛ liw. Bia mac ɛ nyɔk kɛ li̱eŋ kɛ ni̱n tɔ bi tɔ gɔɔydɛ ɣöö kɛ rɔ thɛɛl kiɛn kɔn ɛ lat kɛ ba kä moc tɛm pi̱th ɛ kɛn. Mi cakɛ moc tɛm pi̱th bɛ ŋot kɛ mi jiäkä jɛn ɛ kɛ gɔɔydɛ. Thilɛ mi bi na̱n kɛ kɛ bɛ nuɛɛn ɛn gua̱th ti ciek kɛn tɔ. Ɛ nɔmɔ ɛ mi wäk kɛ wala yɛl wecdɛ cärä kɛ. Ci government kiɛ governor wala yɛl wecdɛ cɛ mëëdan cɛ lɛp ɛn täämɛ cɛ rɔ jak kɛ läth ɛ gaat tin ca ruacdɛ liŋ yɛ täämɛ tɛkɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋni. Cɛ wee ba kä moc nɛ dhämu bi ka dee mɛ bi lät rɛy wec ɛn wanɔ. Yuɔ tha̱a̱ŋ gua̱thni tin kɔ̱kiɛn ɣän ɛmɛ yɛ la̱t yɛ cäŋ ɛn ɣöö wala yɛl wecdɛ tɛkɛ gua̱th ti ji̱ thil go̱o̱c jämni ta̱a̱ thi̱n ɛn täämɛ ca ji̱ kɛ moc nɛ dham ni mëë. Guic yɛ kuecnɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn mal kä wur mi yual i̱ Salva Kiir Mayardit. Ɛ guut ɛ jɛn ɛ wanɛ diɛn. Nɛ mëë ci Simon Gatwec Dual ɛ wä ja̱l rɛy wec ɛ wanɛ mɔ cɛ gua̱th diaal tëë te IO thi̱n. Dhɔr mɛ yual ɛ bil kä Jikäny. Mëë ya wee wa na moc tanzim thi̱n macɛ mac ji̱n thal min thäl. Mac in thät kɛ naath. Mac in thät kɛ naath, in thät kɛ naath in min thal kɛ nɛ ŋɔa la mi ɣɔw wa wäär wa in ɛn kä Unity. I̱ go̱ jämni diaal ɛ thi̱n ɛ wanɔ wä kä yo̱ jakä tëë kɔn tëë liɛŋ kɛ ruac IO kɛn wä kä yo̱ jakä. Ca bakɛ nyieth ɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Run kɛ run waŋ bɛ nhɔk bɛ ben kä yɛ kɛ run waŋ run. Ɛn nɔmɔ kɛ kɛn ti nhɔk ɛn ɣöö dee bɛ la̱r yɛ min dɔ̱diɛn in göörɛ ɣöö dee bɛ nyɔk kɛ rem ni kɔn dee ra ciaŋ gan kɔn ta̱a̱ kä mɛ yual i̱ Greece ti ca yiɛn thi̱n. Nɛy tëë kac kui̱ tëë jiɛc kɛ li̱w. Nɛy ɛ tɔ̱. Gaat ɛ tɔ̱ kɛ kä gaat tin ca jiɛc cia jiääk kä South Sudan. Tëë cɛ wi̱c yɛn gäi tëë ja̱l kɛ ɣɔw ca̱r. Nɛy tin la kac kui̱ tin jiɛc kä Trablus. Kiɛ nɛy tin jiɛc kä diɛɛdɛ tha̱a̱ŋkiɛn yɛ wä cuɔp kä Greece ɛn wanɛ mi. Ɛn ɛ te gaat di ŋuani a käp ɛ ŋuanɔ. Nɛy tɔ̱ mëë dan tha̱a̱ŋkiɛn naŋ kɛ Libin puathkɛ kɛ kɛ buɔ̱m cäŋ ram mi kɛ wä go̱r bä. Ba jakä kua jɛ target in guɛt cia jiääk ɛn wanɔ. Bɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ jiɛɛn tɔ̱ŋ tha̱a̱ŋkiɛn wä kɛ la thɔagi̱n ɛ yan a gɛr wä kɛ wä cop kui̱. Wa la̱th ni kɛ luaac yan kɛ kɛ. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ti diaal la la̱r kɛ kɛ ɣöö ciaari yun na yɛn nɛy ti yiëë kɛ tɔ yiëë kɔn nɛy diaal dee kɔn yɛr kɛ mëë la la̱t jɛn ɣöö yɛn nɛy diaal in kɔn yi Kuoth yɛn naŋ raar. Naŋ yɛ kɛ reason. Kɛ ɣöö bɛ te ti gɔw ti bia wä lät kä nɛ kɔn. Mi luni ɣöö gua̱a̱k in thiääk kɛ yɛ yiëë kɛ jɛn Europe mɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th in te min te luäk thi̱n kiɛ UN. Ɛ jɛn gua̱a̱th in la tɛth thi̱n ɛ jɛn pek Europe ɔ yɛn gaat diaal in kɔn in tia̱a̱ wanɔ. Derɛ gɔaa ɣän ɣöö derɛ rɔ kuec naath. Ti dee ba lak kä dee lɛp kɛ kui̱ gan kɔn tin ca yiɛn köö thilɛ dueer ti ca dui̱r ɛ kɛn. Jiɛc ni kɛn bar kɛ rɔ rɔ̱diɛn kɛ lia̱a̱ kä South Sudan. Mëë cikɛ wä cop ɛn wani mä ca kä wä la̱th luaak täämɛ. Kɛ yɛn nɛy tin kɔn in tia̱a̱ raar kɛ tin bia ba lak kädiɛn thop cärä kɛ min ci ruac ben kä kɛn te ri pa̱nyɛ kɛn gaat ɛ tɔ. Jiök kɛ kɔn ɛ kɛn i̱ cuuc kɛ cärä kɛ min ɛ kɛn i̱ la ɛn ɣöö bi wä ruac kɛ naath kul kualɛ wä jur riɛmdu kualɛ lɛ wä jur. Ba yio̱w naaŋ ni githath yio̱w ruac kɛ ji̱ kɛ nɛɛkun kɛ däk yɛk ni da̱a̱n dhieec mi wuɔ̱th thuɔ̱ɔ̱p ba i̱ nyɔk ɛ loc luaak guäth in ti duel yieen thi̱n. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö yɛn nɛɛkɔ tin kɔn cärä kɛ mëë cä nɛn cia rɔ thɛɛl kɔc naŋ kɛ yam a dha̱raat cia ɛ kɔc lɛl ya kɔc ka̱ny raar wi̱c cäärä. Ala ɣöö wiaa riɛk in jiäk gaat kɔn kä South Sudan wiaa ɛ kaw nhial. Ɛmän riɛk riɛk ɛmɔ te gaat kɔn thi̱n kä Greece ɔ bɛ gɔaa ɛn ɣöö bia ɛ kaw nhial bä. Ya nɛy diaal in te wanɛ mɔ bia kä jak kä la̱r kä lär. Kä mä thil i̱ yɛn mä wëë yɛ bi Nuäär community bi na ruac kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ba yɛ muc kɛ kuut mɛ gua̱a̱th mä kuatkɛ mɛ yar i̱ jiɛn nɛ bädäk nɛ wäl. Dee kɛ jiɛɛn dee ba lak kɛ wä lɛp kɛ kuumɛ wec in te dhɔr ɛn wanɛ mɔ. Dee jiö nɛ kɔrɔ tɔ mëë jiɛc kɛ jiɛc kɛ ko̱r barkɛ rɔ̱diɛn. Ɣöö ɛn piny mä tɛ gua̱a̱th mä wööŋ mä dee raan wä kään thi̱n. Di̱t ji̱ riɛŋ thi̱n. Kɔn yɛn wäŋ wëë kɛ kɛ ŋuan ɛmɔ a wäm a jiääk ja̱l inan in jäl kɛ kɛ ciɛ ja̱l mi dee jäl ram thil riɛk jäl ram te riɛk. Jiɛn a diɛn kä Thudan a can bikɛ wä Mithir. Jiɛn a diɛn kä Mithir a can bikɛ wä Libya. La la wa thap a dɔm. Kuɛ bɛ yɛn jiɛn a diɛn kä Thudan go̱ tɛ thara mɛ ja̱l kɛ nin bärɔw thil lɔw pi̱t imath kɛ thil lɔw kuän mɛ cam kɛ jäl naan a rɛy räm läkä. Gua̱n a lɛ wä cuir kɛ rɛw bi lɛ wä tɛth dee duɔ̱p ŋuan a bi liw. Ɛ can bikɛ cop kɛ Libya. Jiɛn diɛn kä Libya ɛn ɣöö ba kiir in di̱i̱t inan ŋo̱o̱ ka yɛ diɛn kui̱. Ɛ thap ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö mɛ yɛ tuɔl biɛ riath tin jäl kɛ kɛ bikɛ lɛ ya̱k bikɛ muaak kɛ mi ɛmɛ di̱i̱t cɛ bath rɛy nath ɛ wanɔ. Kä ŋo̱o̱ dee mɛ ruac kɔ thi̱n ŋɔn diëëthkiɛn ca ɣɔk kä luäŋ ɛ cuɔp lɛɛr kɛ ɣöö naath tekɛ rɛy riɛkä kä lia̱a̱k. Mɛ moc jɛ a dhäbu yɛ kɛ lia̱a̱k in te gaat Kuɔth thi̱n kä South Sudan ɛ lia̱a̱ mi jiääk. Lɛl ɛ ŋuan yɛn lenydɛ bi wä li̱w pät mara. Kä ɣöö bi li̱w kɛ a dhap jiäkɛ. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ɛn ɣöö cikɛ wä mɛ kua kɛ lal dian wä yɛ bɛl kɛ kä mɔ thilɛ mɛ wäŋ ni jɛn ɛ wanɔ kiɛn South Sudan in tekɛ thi̱n la Cumal Sudan la Junub Sudan. Wanɛ mɛ gaat diaal amäni ɛn gaat in te rɛy wec ɛn wanɛ thilɛ gar mi jäl pi̱ri cieŋ jäl ji̱ kɛ̈ɛ̈n ɛ gɔl gɔl kɛ rɛy ɣelɛ. Ɣöö mi ya ji̱ jiäth thok cäär ɛn wanɛ ba ji̱ pär kaw nhial. Ba ji̱ wä yuɔr buɔth kɛ räŋ ɛn wanɛ bi wä cuuc kä jiöödɛ. Kui̱ gua̱a̱ŋ wi̱i̱ thi̱n. Kä Junub yɛ wee ko̱t ni ɛn thok duɔ̱ɔ̱p ni ɛn wanɛ. Cɛ wä mäni ɛ rɛy wec thilɛ mɛ gɔaa thi̱n. Ci duɔ̱ɔ̱r jiääk. Mi luni ɣöö nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛ no̱o̱p kɛ jɛ kä banɛ wi̱c jan la̱th thi̱n. Ɛn ɣöö luäk kɛɛl mi go̱o̱rɛ banɛ la̱th läätdɛ. Cɛ rɛ kɛ mɔ ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö tɛ nɛy ti bi te läätdɛ thi̱n nɔn täädi. Rëë bɛ jɛn ɛ yɛ ɛ ɣöö la̱r mi gɔaa kɛ ɣöö ɣän ɛ ɣän kuäär ŋa̱c ɛ gaat nuɔ̱n tin dee naath lony ram in tɛɛk ɛ duer ɛn ɣöö ram ɛ tɛɛk ɛ duer ɛ ca luut ɛ dee la̱r. Ca dee naŋ nhiam bä la̱tdɛ ŋa̱c jɛ kɛn ɣöö nɛmɛ ram ɛ thilɛ duer ɛ dee lony ŋa̱c jɛ. Jɛn kualɛ ti̱mni yɛ ɣöö yɛn derɛ jiɛɛn yɛn ɛ kɔtin kɔn in gɔaa laacdun ɛn wanɔ derɛ gaat kɔn tɔ̱ ca yiɛn tɔ̱ derɛ kä wä guil. Kɛ tɔ̱ŋ dee kä luɔ̱ny yɛ dee kä moc ceku. Kɛ kɛn ti nhɔakä tin go̱o̱rɛ ɣöö banɛ ciɛr kɛɛl kɛ Nuäär mal mi gɔaa kɛ kɛn ti ciɛr kɛn tɔ̱. Ɛ jɛn ɣöö gaat kɔn in te kä Greece go̱o̱rkɛ ɣöö banɛ bä lak ɛ lɛp. Kuanɛ lɛp kɛ mudhaharat ti lar ni mi thiir wuɔth ni carɛ. Ba ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ kɔn tɔ̱ ŋot ɛmɛ ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö mëë jiɛc kɛ kɛ wanɔ riɛk. Kɛnɛ ɣöö Junub Sudan tin kɔn lat kɛ thi̱n ɛ wur mɛ ya cɔl i̱ Dɛŋ Wuɔl. Ɛn ɛ kuany kɛnɛ jɛ ca kuany kɛn cɔk cua̱k tin kɔn latdɛ kɔn tin kɔn kɛ cɔk cua̱k ca kɛ go̱o̱r ɛ government. Kuany jɛ kɛ ɣöö bɛ dee wä nööŋ ciɛ min ci jɔth thiep yɛ kɔt tɔr biööt ɛn te ti panyɛ cɛ te yual ɛ tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋni ɛ ɣä lem ɛ dan go̱o̱r ɛ bɛ ɣä ŋi̱eec thi̱n. A jɛn in go̱o̱r kɛ ɣöö Junub ɛn ɣöö ba dee ba nyɔk rialikä ba ka̱n ka̱n kɛ kɛl kɛɛl in kɔn ci duɔth kä Nuäärä tin ŋot kɛ mi ruac rek rek ba kä ɣöö a mac duɔɔk rɔ wɛl lek. Ba lärkiɛn yo̱o̱ lär. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö canɛ bi nyuur banɛ te jɛn mɛ te kuäär mɛ ji̱ di̱t mɛ ya kuany a ci ŋa̱a̱th ni kɔn kɛ rɔ thɛɛl kɛ rin latdɛ ɛ lär ni kɔn kɛ ɣöö banɛ go̱o̱rɛ ɣöö leŋu banɛ lɛl ɔ. Banɛ gaat kɔn ti te riɛn kɛ mäc banɛ kɛ jakä kuanɛ kɛ aware kɛ ɣöö cikɛ bi tɔ̱ɔ̱c. A ci ŋa̱a̱th ni kɔn ni ca Dɛŋ Wuɔl ca wur mi yual Dɛŋ Wuɔl nööŋä kä ca wur mi ya cɔl i̱ gat ɛ nööŋ ni thith the same thing. Kɛ nɛy rɔ kɛl. Puɔt naŋ mɛn jɔk kɛ naŋ män i̱ gan nyiet rɛy lɔkä. Ca nä män i̱ dɔɔŋ ni raan kɛ run ti cuɔp kɛ kuɔr rɛy jiath kɛl. A duɔ̱ny ni diaal näk kɛ nɛy yɔ̱a̱ŋ. Nɛy kɛ diaal joc kɛn ni wi̱i̱ yieen täämɛ cakɛ luäŋ kɛ ruɔ̱l. Dee kulɛ wee kärɛ lär di kä Junub. Ɛn ɛ ɣöö ɛn dee yɛ jäl kɛ jɛ gäärä ɛn wanɛ ya wee mɛ wee lek. Lɛɛl ɛ go̱r i̱ ba rat dɔ̱diɛn nööŋ kɛ dee tekɛ ji̱ thuɔɔk duëël yɛn bɛ lɛ wä nyɔk tɛɛr ɛ ko̱r. Ɛ wee thuɔ̱k ba ram mi nɛɛn kɛ yɛ mëë ca wur mi ya cɔl ɛ gat ɛ ya kɔc naŋ mëëdan cu nɛɛkɛ tëë tɔt tëë kɔn duëë naŋ mëë ya nɛn thilɛ population mi di̱i̱t thilɛ nɛy ti luäŋ ɛ kɛ muɔ̱c unite yɛn ɛ ya ŋuɔ̱ɔ̱r raar. Nath col tɔn ba lo̱r i̱ ci ɛ contribute kɛ guwɛɛdiɛn kɛɛliw ɛ yiëëkiɛn diaal. Ca raan dee mɛ wec gueth lätdɛ dee ŋuanä. Ti̱ti̱ kɛ kɛn nhɔk ɛn ɣöö banɛ ciɛr kɛɛl. Ruacdan ca ŋuɔ̱k ɛ karap ɛ go̱ ruac mɛ bɛ lɛ ŋuɔ̱ɔ̱k. Bɛ kɛ tin gɔw tin diaal in kɔn in la̱t kɛ bɛ tha̱a̱ŋ ɛn ɣöö jakä ŋu kɛ kä jɔ̱ɔ̱r. Ɣöö tɛ ti la lat ɛ dua̱c ɛ thi̱n ɛn wanɛ kä bikɛ kään cikɛ cop ɛ yɛ kɛ gua̱a̱thdiɛn. Mi luni ɣöö yɛn bia tek mal ɛ Kuoth Nhial a puɔth yɛ banɛ lɛ jiɛk ɛ jɛn gua̱a̱k bimɔ. Nuɔ̱ɔ̱rä mal mi gɔaa.